c'est tout faire des verres. Bon, t'arrives à remonter là? Hop. Oh, ouais, c'est ça qui est... Je vais rentrer quelques euros, si je vais trouver 1100. Donc c'est déjà parti. T'as nettoyé les pneus. On nettoie les pneus, hein. Ça monte, hein, derrière. Ça va stagner. Ouais, ça va stagne. Ça va